Hoi anō rā e te iwi, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui o te wā. Kei konei a Hēkia Parata, māngai take Māori o nā Hīnarā, tēnā rā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Tuatahi, he aha koe i haramai ai ki Tāmaki i te rā nei? Oh, i haramai ahau nō te mea ka tū tētahi parakuihi i te ata nei me te Pirimia me ētahi um, rangatira o te, te ao umanga, ao pākihi, ā, i reira mātou tata ki te 300 ki te kōrero mō ngā wāhine ka taea e rātou te eke ki runga i ngā poari whakahaere o ēnei umanga kia piki te rawa o ērā umanga, ā, nā reira i haramai ahau ki te tautoko tērā kaupapa. Kaupapa tino pai tēnā. Āe. Ā, pēhea ō whakaaro e pā ana ki te pire whakahou i te ture waipiro? Ā, e tautoko ana ahau tērā pire, kei te mōhio tātou ko te nui o ngā tāngata kua mate, ā, kua māuiui rānei e te, e te unu waipiro, te kaha unu te waipiro. Ā, nā reira ko ngā kaupapa i roto i te pire, ā, kia, kei ngā hāpori te mana mehemea, ā, ka tuku he raihana kia puare tētahi toa hoko waipiro, ko tētahi anō, ā, tērā pea kia piki te, te pakeketanga ki te 20 tau, ā, ko ētahi atu kia iti rawa te waipiro ki roto i te RTD, tērā ā, waipiro tino reka ana ki ngā rangatahi, ērā āhuatanga katoa. Nā, Kua kite nei tāua i te tatauranga kātahi anō ka puta ake nei te Manatū Pirihimana e pā ana ki te tokomaha o ngā Māori kua pūhia ki te pūhiko i roto i te tau kua mahue ake nei, 60 ōrau hei tā rātou. Kei te mānukanuka te rōpū Mana me te rōpū Kākāriki i tērā. Pēhea koe? Kei te mānukanuka koe? Āe, engari me, me whakaaro ake tātou mō tēnei, ko te pūhiko nei mō ngā tāngata ka, ā, taka ki te hē, ehara mō ngā tāngata e pai ana ā rātou mahi. Ā, tuarua, pai ake te pūhiko i te pū. Ā, tua, tuatoru, ā, ko tāku mehemea kei te, koirā te āwangawanga, me, me kōrero tātou mō tērā āhuatanga. Ā, engari ki tāku, ā, ki taku mōhio, tata ki te 90 ngā tāngata kua pūhia e te pū hiko, ā, i tēnei tau kua pahure ake nei, ā, ka taea te pirihimana te mau tērā tangata kia, kia mutu tana mahi kino. Koirā te tikanga o te pūhiko. Nō reira, ehara i te mahi kaikiri nā ngā pirihimana ki te Māori? Ā, kāre ki taku titiro, ā, ka hoki anō au ki taku kōrero, ko te pūhiko nei mō ngā tāngata ka taka ki te hē. Wā poto e toe ana, engari kaupapa whakahirahira anō a te pō nei? Āe, a te pō kei te haere au ki tētahi tina whakanui i ngā tāngata i roto i te EEO, ā, ki te hoatu ētahi o ngā tiwhikete ki, ki a rātou, ā, te whakanui ā rātou mahi i roto i ngā wāhi mahi o Aotearoa. Pukumahi koe Hekia Parata, tino pukumahi, engari tēnā koe i whakawātea mai nei koe i a koe anō ki a mātou o Te Karere i tēnei wā. Kia ora rā. Tēnā koe.